Everybody good chat therapy. Hi, hello, it's Kelly BL Chef. Welcome to the channel. We do a lot of be hell here. We do a lot of BL here, GL. Well, actually, that's over on Ami's channel. If you want to check that out, Wheezy BL, Wheezy BL. Oh, I'm going off script, guys. What? I'm tired. This work travel is kicking my booty. Anyway, we're watching Girl Rules over on Ami's channel for the GL if you would like to see it. Although I do have a couple of GLs here on my channel as well. And I'm here with Yoshi. Hello. And we're continuing Romance Scammer. Romance. Okay, before we get into romance, and I don't even need to do this, here we are a bit critical of Tim, and I don't have apologies for that. Are people annoyed with us for being critical of Tim? I don't know if people's the right word, but there was a person who was pretty vocal. Okay. Which is fine. As they told me, you get opinions when you post on the internet, which sure. But also, I want you to enjoy your YouTube experience, and until he meets what we think he needs to meet, we'll probably continue to be critical of Tim. We haven't been haters on Tim at all. We just have that one caveat of tell him what's going on. And I would do that with my friends. If Yoshi was in that scenario as his friend, I would be like, look, I know you care about this dude. I get it. You have feelings for this person. I am not here to tell you how to feel, but they need to step up and give you more information, because that's what I would require out of a relationship. And Pi has not been given the chance to process this without people surrounding him, including his ex. And so that's hard. And if Tim wants to continue to be a part of his life, he needs to apologize. And yes, I didn't like how smug he was. I don't apologize for. Those are my feelings on this show. Take them or leave them. I don't know what to tell you. I'm not opposed to Tim being forgiven. Me either. I just feel like he hasn't put in the work that you did. No. And he has this almost like, oh God, what's the word I'm looking for? Like entitlement to Pi's forgiveness. Like he knows Pi loves him about him that makes him feel like he's entitled to Pi forgiving him. And that's where I get frustrated, because I'm like, you didn't fit, like you ruined his life, and you have not made any attempt to actually apologize for that. You cost him his entire family. Like, his family sucks. Full stop. But you're the reason for that disconnect. And I just don't feel like you are as apologetic for that as you should be. And we both recognize it, I would hope for the show it's coming, and we're not there yet, and he's not a place to do that yet. So we're not acting like this is happening within a vacuum and that, he existed in one moment of time. But in this moment of time, we need Tim to do more. And that's just, that's how I'm interpreting the show. That's where I'm at. And other people can have their own feelings around it, and that's fair too. But, if you're here until he apologizes, or, anything could happen this episode. Every episode's new. So, we can't feel beyond what we know. And again, I'm being honest to who I am as a person. And Yoshi can attest to this. If this was going, if this was going on in the real world, I would be, honestly, I'm going to put him before a Tim, And if Tim was my friend, you can attest that if Tim was my friend, I'd be very hard on him too. Yep. Yeah. So I am. This is how I would treat these characters if they were in my real life. I would be like, look, we need to talk about something, because I love you to death, but we gotta have a little chatty chat. Yeah, right now.
I think it's important to be true to who you are when you do these things. And not everybody, I do agree with the person who commented. Not everyone's going to agree, but you know, it is what it is. Let's jump into the show. Actually, but we are loving the show, by the way. I also think sometimes and it's hard to translation of comments to kind of fully understand where a person's coming from. But Mhm. our critique of Tim is not our critique of the show. We are critiquing the character they've given us, but it doesn't mean we dislike the show or we think the show is bad. I think Yeah. we're both thoroughly enjoying this, and I think all of the actors are doing an amazing job. If I'm not actively like critiquing what's happening and what's going on and like thinking critically about it, it means I'm not engaged with the show, which means it's Right. not a good show. This show, I'm actively like engaged in like critically thinking about how I would feel and how I want things to go and how I want things to happen. And that's because I'm engaged with the show because I'm enjoying it. Yeah, yeah. So we both and I don't know if that's what people some commenters are it is very hard to understand the tone of a comment, which I Hmm. also understand. So I was like, wait, and sometimes I get confused. I'm like, do you think I not like this? And then I go back and rewatch my reaction because I'm like, did I react like I didn't? I thought it was clear that I love this show. Like, wait, do people think I hate the show? I love the show. I mean, chances are, if we're on like, what is this, episode 10 of a Yeah. reaction of a show, 9, yeah. to episode 9 of a reaction of a show, we're probably enjoying it. Because if we weren't, we would have we stopped. we would have stopped and I would have done an apology video and been like, Yoshi can attest to this. I will stop. I will stop. Yoshi Yep. completes more than I do, I think. I'm generally a completionist because Right. I find that I have a good I have an ability to adjust and refocus where if a show isn't being what it needs to what I want it to be, I can adjust my expectations and be like, okay. And just like find happiness in what is being given. But I part of me thinks that might be a little bit of a character flaw, but that's just me. Because This it's okay to save your time and put it in places that are what you want them to be. yeah, this might be a situation of a I find a different sandwich shop thing. Yes. Yes. But I mean, I understand. It took me. I'm not saying the way I am now is the right way or not, but it took me a while to kind of be like, put me first, Lucius. Like I am like, you know what? No, I don't like this thing, or no, I don't want to do this. And I will say, like, I think Anli is more like you, and I Mhm. watch her, and I'm like, because I think that's how we were raised, to just be thankful for the things in front of us and try to find the good in everything, which is Mhm. also a very Christian. When were very much church folk in our younger days, so I recognize it. I understand it, but Yeah, I I was. unraveled it it took me a while. I like actively worked on unraveling it, but it wasn't. I was older than you when I Yeah. did, so it took me a I'm long still time. just a fresh little spring chicken of 36. I'm just simply a boy in his youth. But yeah, once I did, now I look back, I think also work hardened me. Being a manager hardens you, man. I don't know if that's a good or bad thing, but you just can't. I kind of, there was a moment in that time where I was like, gotta go, gotta make decisions, gotta move on. Life continues on to the next thing. And so I didn't sit in the feelings of worry or need to care as much. Ooh, that sounds bad. But it's true because I had to do stuff that wasn't fun. And Hmm. anyway, now that we've gone on that non sequitur, let's get back to Romance Scammer. I just wanted to put it out there just in case
we were being misunderstood. I don't think we are. I just think Mhm. some people fundamentally disagree with how we are reacting, and that's totally fine. We do not have to agree. Mhm. But, it's not it's not a I don't see that changing. No, probably Re- not. No, probably not. yeah. I just hope he opens up more. ดูอยู่ละ ถ้าเขาหลอกน็อตเขาคง I think it'd be แหละ good for การที่เขาอ him ยู่กับน็อตอ่ะคงเป็นเพราะว่ารักแหละ because he's not. I don't think he's โฉ talking. นดที่ดินที่ไปมีอยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นทรัพย์สินร่วมระหว่างไปกับทีมทางที่ดีเนี่ยคือว่าไปอยากกับทีมให้เรียบร้อยก่อน เมื่อวานไปกินข้าวคุณป่านไม่ใช่เหรอ I actually think Pi would be really helpful ครูตอบตกลงมาไปแล้ว with him processing his past. พี่ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมเนี่ย ที่เราเป็นแบบนี้อีกแล้วนะป่ายไม่ชอบเลย เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ ทรงนี้มันน่าจะได้ยาแล้วล่ะ Aw. โอ้ Right, he has วั the นนี้คงทำอะไร meaning. ไม่ทันแล้ว ไว้ไปหย่าวันหลังแล้วกัน Dang. นี่ไม่ได้ตั้งใจแน่นะ ตั้งใจอะไรคุณ หัวแตกขนาดเนี้ย งั้น But he น็อต can't ว่า trust him yet. เนี่ยไป Yeah พาทีมไปพักที่บ้านเถอะเดี๋ยวร้านอ่ะนอนกับพี่ยูเขาไปดูให้เอง ขับรถกลับไปวะเนี่ยไปจริงหรือ จริง กูอยู่กับไปกูไม่ประมาทอยู่แล้ว โอ้โหหยอดเก่งซะด้วย นี่ตอนเป็นแฟนนี่ยังไม่หวานเท่าตอนเป็นแฟนเก่านะ หวานอะไร พี่พูดจริง โอเคงั้นกลับไปดิ เดี๋ยวผมไปเข้าร้านน็อต I think it's tough too because you North know they love each other, but I know. also ช่วยประคองหน่อยนะคนเจ็บอ่ะ I think they're pushing too hard. อย่าเวอร์ หลับ I do too. Word. Because even North, I'm like, you have made him work. You work Yeah. on that. I just don't understand why everyone's ready to give Tim a pass on that work. Such a cute little bike. ยูขับซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย รถมันแรง แรงแค่รถเปล่า มันแรงกว่า โอ้โห Cute. เอ้า Not them holding มา hands. พอดีเลย God, ไม่ I ได้ love มันทัก them มาเรื่อง so ทริปปา much. กีแล้วเนี่ย ทริปเลยวะ เอ้านี่จะไปส่งสัตว์แอฟริกาใต้ไง ช่วงต้นธันวามึงว่างปะเดี๋ยวก่อนแต่ถ้า He, กูไป he ร้าน can't มึง go. ก็ว่างงั้นกูคอนเฟิร์มเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวกูไม่น่าไปได้อ่ะ ทำไมวะ Dude, he has money. He ain't got money for that. ช่วงธันวากูไม่น่าหาทันอ่ะ ยืมกูก็ได้ งั้นเอางี้ กูเลี้ยงเอง พาพี่ยูไปด้วย ไปด้วยกัน จบเลย กูเลี้ยงเอง มึงกูเกรงใจตอนนี้กูรู้ Yeah. แล้วว่าเงินน่ะมันหายากมึงไปกันเลยโค้งสำหรับซิมบ้าให้กูพอ เอางั้นก็ได้ Oh, to be that rich. I'll just pay for Really? you guys. Come on. I'll pay for you. ทีม Bring เขาเป็น you. ไงบ้างอะ กูให้กลับไปพักที่บ้านแล้วอ่ะ Does you feel bad he can't afford to go? Aww. แต่น็อต It's a mood, little buddy. ยังอยากไปแอฟริกาใต้อยู่เหรอ อยากไปอะพี่ยูแต่ว่าพอคิดว่าต้องใช้เงินเพื่อนแล้วมันแบบรู้สึกแปลกๆอ่ะ Yeah, I get that. ถ้าอย่างนั้นเนี่ย Whoa. คุณนอนน่าจะชอบข้อเสนอนี้ของเจ้าสัวนะคะ Uh-oh. Grandfather's Oh, offer. God. Nana, why don't you just get the bag of money out the room? เจ้าสัวอยากให้คุณน็อตกลับไปฝึกงานที่ Empire ค่ะ ฮะ Oh no, don't Did do have like a it, man. Nor. ที่ผ่านมากงให้คนคอย Oh, you จัด went to การ meet him ความ without ใส Pi? แล้วกงก็เห็นแล้วเราว่า น็อตตัวรอดได้ มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แถมพี่ยูยังไม่ทิ้ง ก เรา ง ไปไหน เห็นแล้วเราว่าน็อตอยู่ไม่ได้ อยู่ได้น็อตอยู่ได้ งั้นเหรอ แล้วถ้าก Oh, งให้ he's น็อ so ตน่ะ bad. ไปสมัครงานร้านอื่นน่ะน็อตคิดว่าน็อตทำอะไรเป็นบ้าง
นอกจากเสิร์ฟกับ Ew. Oh my God. You shouldn't have done แล้ that วถ้า without เกิดว่า pie. เคียวเบื่อ Yeah ขึ้นมาเนี่ยร้านนี้มันจะไปต่อยังไง เอาละมันอาจจะไปต่อได้เพราะมีไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปไปทำงานอื่นอีกคนนึงเนี่ยน็อตจะเลี้ยงตัวเองยัง Don't ไง tell him he can't do it. If I you don't know, think he can that's- do that, why กลับ would มา you ฝึก run งา the นกับผม company? Yeah, if you don't That's think what- he ให้กง can เห็น do ว่า a bakery, what do you think น็อ he ตโต can do พ with อ your ที่ whole จะเอาชีวิต company? รอดได้ Right. He's doing that by the ถ้า bakery. ทำงานเป็นจริง ๆ เนี่ยกงจะยกโทษให้ Forgive you. You're the one he needs to forgive, not the other way around. No, you. ถ้าน้องจะไปทำอะต้องพาพี่ยูไปด้วย ไม่งั้นน้องจะปฏิเสธมันตั้งแต่ตอนนี้เลย Why are you guys saying yes to this? Ugh. Nah. This is just manipulation. He wants him to have the money he Yeah, used but- to Yeah, have. No. that's what I was thinking. น็อตคิดยังไงกับข้อเสนอของอากงอะ ถ้าฝึกงานผ่านต้องไปทำงานที่เอ็มพายอย่างน้อย10 Hell no. Don't do it. No. ถ้าน้องตอบต North กลงอ่ะ พี่ยูต้องติดอยู่ในเอ็มพายเป็น10 ปีนะพี่ แต่พี่อยากให้น็อตรับข้อเสนอของอากงเอาไว้นะ He wants him to have his lifestyle back. Yeah, he does. เอาจริง ๆ นะน็อตว่า มันไม่ง่ายอย่างที่พี่ยูคิดหรอก ที่บอกให้ไปขายของเนี่ยมุกหลอกเด็กเถอะที่เอ็มพายนะ จะทำอะไรก็ต้องมีคนมาตรวจสอบทุกขั้นตอน Yeah. อึดอัดจะตาย So cute. Not- His little angry รู้ไหมว่า pout. อะไรที่ทำให้พี่อึดอัดที่สุด Good. Say สิ่ง it. ที่พี่อึดอัดที่สุดเนี่ย ก็คือ Yep. การที่ Yep, that's พี่ exactly ถอด what I น็อตไม่ thought. ได้ Yep. พี่ดูแลน็อตให้ดีเท่าแต่ก่อนไม่ได้เท่าที่ควร Oh, you. พี่จะทำทุกอย่าง ต่อให้พี่ต้องบังคับน็อตหรือว่าเอาไม้เรียวมาตีน็อตเนี่ย เพื่อให้น็อตได้กลับไปอยู่กับอากง No, that's not the answer. อ่ะน็อตตกลงก็ได้ Oh Yeah. God, I hate this ขอเว direction. ลาเล่น I ตัว don't สัก like this for them. 4-5 ชั่วโมงแล้วกัน โอ้ยได้สิ So they're gonna live under the same scrutiny Pie did just so they can get money? They were like happy. Ugh. Okay. ครับ What is this message of this show? เรา We'll นะ see. We'll Well. see. This is what we know for now. It might change. I He don't. might be good love at it, but this. it's not about what he's capable of. It's about Grandpa's controlling behavior. Yeah. อืม Pie was miserable. Yeah, talk to Pie. Jesus Christ, don't say yes till you เข้าป talk ระตู to เป็นแล้ว Pie. นี่เดี๋ยวนี้ น็อตกลัวเข้ามาแล้วเจอเฮียทีม Oh, you know how to Well, knock that's not- now. แล้ววันนี้ที่ร้านเป็นไงบ้าง Tell him, tell คือ him. จริงๆน็อตไม่ได้เข้าร้านนะเฮีย เอ้า แล้วไปไหนมา กงเขาส่งคุณนะตามน็อตไปคุยด้วยอ่ะ คือกงเขาบอกว่า อยากให้น็อตกับพี่ยูไปฝึกงานฝั่งห้าง พอผ่านแล้วก็ไปฝึกฝั่งออฟฟิศ แถมยังบังคับไปทำงานด้วยกันเป็น10 ปีอีกอ่ะกงจะยกโทษให้ แค่นี้เหรอ Wait. แต่น็อตถามมาเผื่อเฮียไปด้วยนะ คือกงเขาบอกว่ากูโทษมันจริงนะกูให้มันไปคิดมาว่าทำยังไงกูถึงจะยกโทษให้ Why are we getting his forgiveness? Yeah. Like what? What? ก็ถ้า I ผม don't เป็นคน understand. แรกเนี่ยเขาคงคิดวิธีให้เหมือนน้องแล้วนะ แต่นี่ไม่มี เฮียทำอะไรไปก็เท่านั้น ออกไปก็ฝากปิดไฟด้วย เดี๋ยวเฮียไปอาบน้ำนอนก่อน แต่นี่เพิ่งทุ่มเดียวเองนะเฮีย ก็เฮียง่วง North, do you? I don't. Let me not. I don't like this turn of events. เอาชุดพนักงานมาจากไหนกันเนี่ย อ๋อ
อันนี้คุณนานะส่งมาให้ครับ ใช่พี่ They already said yes. ไปไม่ตื่นเหรอนี่อย่าบอกนะเมื่อคืนทำบัญชีตอนดึกอ่ะ ไม่นะเมื่อวานเฮียไปหลับไปตั้งแต่ทุ่มนึงแล้ว เดี๋ยวเฮียไปดู He หน่อยดีกว่า pressed. เดี๋ยวก่อน โอ้ เข้าร้าน no วันนี้เราไปอยาก maybe ให้มัน not จบไปเลยดีกว่า ตรงนี้เก็บของไว้ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะย้ายอ่ะ ย้ายไปไหนจ๊ะ เรื่องของผม โอ้ยคุณ ไม่เห็นต้องรีบย้ายเลยหย่ากันก็ยังอยู่ด้วยกันได้นี่ ก็เดี๋ยวถ้ากงยอมใจอ่อนยูกับน้องก็ได้ย้ายกลับไปอยู่คอนโดด้วยกันแล้ว ผมกับคุณอยู่ด้วยกัน2 คนที่นี่มันแปลก ไม่แปลก Yes, it would. ๆเห็นไหม เอาไม่เกี่ยวนะเฮีย Yeah. ไม่แปลกก็ไม่แปลก แต่ไม่อยากอยู่ด้วย อ้าว เลิกเล่นกันได้แล้ว Is no one on Pie's ผ side? มจะหย่ากับคุณ Truly. Just stressing me out a little bit. Good. เซ็น As you should, King. Sorry, Tim supporters. I'm so sorry. โอ้ยคุณหมึกมันหมดเนี่ยเซ็นไม่ได้แล้วเนี่ย Dude. มันไม่หมดนะครับ And so they were talking about Tim and his abandonment issues, which I fully understand, but that does not excuse ก็ this. ผมเซ็นไม่ได้เนี่ยมันหมด Yeah. มันหมดจริงๆพี่ คุณเลือกเลย I mean, you divorced. I don't understand. Yeah. โอ้ตายแล้ว What do นี่ you ก็ไม่ think this เซ็น is ไม่ติด gonna do? There is a pen in this It's office. pissing me off, honestly. This just feels yuck. Thank you. น้อยๆหน่อยคุณดีใจออกข้างหน้ากันไปแล้ว หลังจากนี้หวังว่าเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะ แต่ผมก็ยังเป็นพนักงานร้านคุณอยู่นะ ผมไล่คุณออก ฮะ โอเคนะน็อต ฮะ ตามนั้น ขอบคุณครับ เฮีย You didn't do anything to fix this, and you've been living under the same roof. ให้ผมไปส่งว่า ไม่เป็นไร ผมมีคนมารับ ใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้เกื้อ คู่เดทใหม่ผมเอง ฮะแล้วเป็นใครอ่ะ รู้จักกันได้ไง ไปเจอตอนไหน ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะเป็นลูกค้าที่ร้านอ่ะ เปล่า ผมปัดเจอในแอปเมื่อคืน โอเคนะ Oh Jesus, he's being real. Let's. ไปใช่ไหมครับ Hey, come on. You're just in everything gay now. He's just like, BL, here I come. โอ้ยเด็ดเขาคิดอะไรของเขาอยู่วะเนี่ He's ย making bad decisions, which you do after a breakup. Yeah, just He just got in the car with a very stranger. understandable. นี่มันชั่วดูชั่วครับดูชั่ว It's like when you change your hair color, เปล่าไม่รู้อะ start dressing เดี๋ยว weird. เดี๋ยวพี่ใจเย็น พี่ทีม I ครับ can tell that man's a jerk. อย่างน้อยกับพี่ You're ต้อง a ไปทำ jerk. เกมพายเลิกงานก็ 4 ทุ่มนู่นน่ะ แล้วเราจะปล่อยให้ฝ่ายไปอย่างนี้เนี่ยนะ พี่ทีม You don't get to ถ้า decide. อยากทำอะไรไม่มีใครหยุดได้หรอก I just want you to talk to him. Ah. Like, เดี๋ยวน้องช่วยสืบให้ว่าตอนนี้เฮียเขาย้ายไปอยู่ไหนโอเคไหม ขอบคุณมากน็อต well, there's a lot of shift in this first few minutes of this episode. Things I'm are very- happening. Curious to see where we go. He just walked. Did he really just go out on a date? Tim. ทำงานอะไรอยู่นะครับ อ๋อ ผมทำผลไม้ผงแห้งนะครับ ขายให้ลูกค้าในสนาม I would like Pie to go through a just date ทำงานอะไรครับ strangers ผมบริ phase of หาร his ช่าง life. I think that's healthy. ไม่ใช่สิ ผมดูแลหลังบ้านให้ร้านขนมแพงหนึ่งครับ I used to run หิว them หรือยังครับ all. อ๋อ นิดนึงแล้วครับ คือคุณฝ่ายอยากทานร้านอาหารร้านไหนไหมครับ อะไรก็ได้ครับ ถ้างั้นลองเป็นสเต็กดีไหมครับ น่าจะหนักไปหน่อยนะครับ ยังเช้าอยู่เลย No, we have it here in America all the time. Yeah, steak and eggs. บะหมี่ Dumbass. That's funny. ผมล้อเล่นครับ
กินสเต็กก็ได้ ไปกันดีกว่าครับ ไปครับ He really did walk out that divorce and hit the car for a day. That is crazy, though. Can we talk about it? That's crazy. Honestly, as you มาก should. ไปแล้วนะเว้ย He said, "Go to wash มึงที่ that เซ็น man บนใบหย่าเนี่ยไม่ทันแทกเลยเนี่ย and send him on his way." ข้อมูลสินค้าทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว Does he even want to do this? I don't even know. อ๋ออีกอย่างหนึ่ง วันนี้นะ ทางฝั่งผู้บริหารเขาจะเริ่มนโยบายการประเมินพนักงานในรูปแบบใหม่ โดยเขาจะติดปุ่มกดประเมินเอาไว้ ตรงนี้ Oy, I hope they hate it. ชะตาชีวิตของเธอ ก็ขึ้นอยู่กับปุ่มกดนี้แล้ว Ugh. เอางี้เลยเหรอ หนูอย่ากดสิลูก พอแล้วลูก หนูจะซื้อได้ยังไงของเล่นราคาตั้งแพง หนูรักษาไม่ได้หนูจะเอา Oh, he went to live at Pies. He's spraying for lizards. I never even seen anyone spray for lizards. What is he even spraying? Is there lizard spray? I have no idea. Geckos, I'm sorry. Aren't geckos a type of lizard, though? I think so. You? Did he accidentally come there? What? Can Pie get a moment? Damn, Just y'all. a minute. Let this man have Jesus. a second to breathe. นี่มันรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้เป็นห้องเฮียไม่ใช่ห้องมัน เขาอะโดนอากงจัดไปไว้แผนกเด็ก They went ขั there บรถ by กลับมาได้ accident. เนี่ยโอ้โคตรเก่งเล่าเฮียขอบคุณมากนะ ที่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหนอะสัญญาจะไม่บอกเฮียทิม ช่างมันเถอะลายนั้นนะตามส่องเฮียทั้งวัน ตอนนี้คงรู้แล้วว่าเฮียอยู่ไหน คงคิดว่าตัวเองเนียนมากมั้ง I mean, it's not really hard to guess, sweetie. Mm-hmm. There's You like have two no options. เด่น options. มีไงบ้าง He just did it just to do อา it. หารอร่อยดีนะครับ ไว้เจอกันนะ อันนี้ใช่คุณป่ายไหมครับ ครับ มีอะไรติดผมอะครับ ตรงหน้าก็มีอะครับ คุณป่ายนี่น่ารักนะแต่คุณ Ooh, ป่ายผอมมากเลยนะ hands. ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ ได้ครับ คุณป่ายครับ Whoa, he said yes? How many days did he do? คุณชนกูเหรอ ชนกูเหรอคุณชนกู Hey, calm down, buddy. คุณชนคุณชน Having some very big คุ feelings. ณไปครับ ไอ้ไป ไม่ค่อยเวิร์กอะเป็นประเภทที่ไม่รู้จะคุยอะไรด้วย It was one day and way too อ many. ยู่ด้วยแล้ว Way ไม่สบาย too ใจ many. ไม่ก็เป็นประเภทที่แบบเฮียจะไม่เอาเป็นแฟนแน่ ฟังดูน่ากลัวจริงด้วย So เฮี you ย don't jump out of a divorce into a marriage or dating. Wow. Calm down, bud. ถ้าเฮียไม่พร้อมอ่ะ พักก่อนไหม Thank you. Good advice, cousin North. ๆตอนที่รู้ว่าทีมบาดเจ็บเฮียยังกลัวเขาเป็นอะไรไปเหมือนกับตอนที่ ยังไม่รู้ว่าโดนเขาหลอกอยู่เลย รักเขาอยู่ดิ Yes. No one is เรา like ก็เผลอเชื่อทุกครั้งเวลาที่เขาพูดอะไรที่ saying มัน he's แบบ not. เหมือนกับว่า Yeah. ตอนนั้นเป็นเรื่องจริง ทั้งยังรัก ทั้งยังเชื่อแบบเนี้ย But he doesn't know who he is. He just needs to know เฮีย who จะไป he หาคนใหม่ is. กันไหม Why would you ask that, North? เฮียอยากเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะ ทุกครั้งที่เห็นหน้าทิม มันยังทำให้เฮียนึกถึงภาพวันแต่งงานอยู่เลย Hmm. บางทีการให้อภัยมันคงยากเกินไปสำหรับเฮียมั้ง He has to do stuff to be forgiven. Yeah. พยายามรักคนใหม่ไปเลยคงง่ายกว่า น็อตว่าไหม Aww. They just need to get to know each other as they are now.
Pi just needs to get to know who Tim is, so he can love this Not. version of Tim. ครับครับไปนอนกับยูไป Because he doesn't know any of Tim's backstory yet, right? No, I He don't knows think so. nothing. And I don't feel like it's not like those other shows when like the person tries to tell and they stop them. He hasn't done that. No. Is everybody going to end up at use? It's Tim. Algorithm มันคงรู้อะไรมาบ้างแหละ เราถึงได้เจอกัน Although that doesn't look like Tim's neck. No, so that never doesn't mind. look like Tim's neck. รูปจริงป่ะครับเนี่ยทำไมน่ารักจัง Trying to think of which GMM actor has that neck. It's a long neck. แล้วแต่จะคิดครับ คุณเองยังไม่ลงรูปหน้าตัวเองเลย อย่างอื่นนะมันบอกนิสัยได้มากกว่าหน้านี่ครับ ผมไม่เห็นรู้อะไรเกี่ยวกับรูปคุณเลย แล้วทำไม Is he catfishing him? ไม่รู้สิครับ เชื่ออัลกอริทึมมั้ง Because that sounds like Tim's voice. Am I crazy? It does, yeah. Jesus, if he catfishes him, I will lose my mind. I will lose my mind. Oh, Jesus Christ, do not catfish this poor man. I need this show to go in a better direction right now. Yeah, he catfished it. Yeah. นี่คุณกลัวผมหาว่าไม่ตรงปกขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ครับ กลัวโดนเทตั้งแต่ยังไม่ได้จีบ Smug. นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ยังไม่เลิกหลอกผมอีกเหรอ ผมไม่ได้หลอกคุณ รูปที่ผมใช้ก็เป็นรูปผมจริง ก็ไอ้ที่คุณ Oh บอก God, I guess that was his name. ๆผมไม่ It สาวนี่ didn't look like it. He does have a long neck. ไม่เชื่อดูนี่ สถาปนิกมีใบนะครับ แล้วผมก็เริ่มรับจ็อบฟรีแลนซ์แล้วด้วย How do you think this ชื่ is อ okay? เอ็มอะไรของคุณนั่นน่ะคืออะไร เอ็มย่อมาจากมีไง มีก็คือผมไงคนบ้าอะไรจำแฟนตัวเองไม่ได้นะครับ Oh my God. Why are. แต่เมื่อคืนผมไม่ได้หลอกอะไรคุณเลย ผมโคตรจะเป็นตัวเองเลย เป็นตัวเองกว่าทีมที่คุณรู้จักอีก แล้วเราก็ยังเข้ากันได้ดีไม่ใช่เหรอ คุณคิดไปเองปะผมก็แค่มาตามมารยาท กลัวหน่อยดิ เมื่อไหร่คุณจะเลิกเล่นมุกแบบนี้สักที จะเชื่ออะไรก็เชื่อไป ผมกลับละ พี่ทิ้งเข้าไปที่รักพี่ทิ้งเข้าไปแล้วคือขอร้องที่รักพี่ทิ้งเข้าไปบ้าอะไรเนี่ยที่รักทิ้งเข้าไปอ่ะเข้ากับลูกที่อยู่เองได้ที่รักลูกใคร ผ้าเต็นท์โพลีเอสเตอร์ซิลเคลือบ Okay, pause. I'm having a hard time. I'm gonna give this the most charitable read I can, and then I'm gonna destroy it. Because we were just saying he needs to get to know the actual Tim. He doesn't Yes, know the true. actual Tim. That is Yes. true. And while I do think that him not knowing he is getting to know the actual Tim is possibly a way that he could get back and be open to learning who Tim is. That also that is my charitable read. That is he did that because that was the only way that Tim could get close enough to actually let Pi know who Tim really is. That is me giving it the charitable read that I can, as much of a charitable read as I possibly can. Now, where that falls apart is the fact that it's just another version of him deceiving you. So Yes. why would he think Yes. that was the real Tim? Why would he not think that this is just another persona
that Tim was using to get close to him. It like you can't it completely divorces him from the reality of who Tim is because he's not being Tim. He might be being Tim, but Pi doesn't trust that he's being Tim. We just grovel, man. He hasn't groveled yet. It's all been like, I know you love me, so you're gonna forgive me. Yeah, I messed up. Like, he has admitted he's messed up. I'm not saying that he hasn't admitted he did something wrong, but there hasn't been this moment of just like complete with Pi. He's had it with himself. Like I said in the other one, he has done a ton of stuff to actually remedy the situation, but it has not been with Pi. It has been isolated, and he has not talked to Pi about any of it. They haven't had like a sit down, like where he is just like, I will do he's not saying I'll do anything you need. If it's space, then I'll give you space. If it's, starting over again, I'll start over again. If you have questions, I'll answer every question. Like, Tim is Pi's a reasonable person. He would have an issue with that. I don't understand how that was the course for you, North. That was a 2-second relationship. But this year-long relationship, we're just glossing it over. Because the show shows us they know that is a path to forgiveness. But Tim is just like, forgive me. Come on, man. You know you love me. Yeah. And it's just like surprised when every time that for some reason doesn't work out. It's crazy. I don't quite understand where we're going right now. So I'm going to be patient and see. Yeah. I'm like, but I don't love the direction of this episode. Yeah. I have other thoughts about the you and North stuff as well, but I want to see where they're going with the rest of the episode, and then we'll let it play out. I will reserve judgment. แนะนำเต็นท์ให้หน่อยได้ไหมคะ Oh, God. น้องเขากางเองคนเดียวได้ ถ้ากลัวลำบากเนี่ยครับก็อยู่บ้านไหมเต็นท์อะไรเนี่ยไม่ต้องกางหรอก Where was the lie? คุณลูกค้าครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเด็กไหมครับ Look at her. รู้เรื่องอะไร ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร อย่างนี้ซื้อของไปจะใช้งานได้ไหมคะ ถ้าง่ายสุดเนี่ยมีอัตโนมัติไม่ก็เป่าลมอ่ะ อัตโนมัติเนี่ยมันก็เสียรสชาติของการแคมปิ้งสิคะ งั้นผม แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่นเล็กครับผมทรงโดมผ้าเต็นท์โพลีเอสเตอร์เคลือบซีลกันน้ำครับส่วนตัวสับ เรากางให้ดูหน่อย He likes camping though. I think he can. ปุ่มนี้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ Oh, little one, are you about to ได้ be? ครับ Ew, I never seen him. He barely spoke in the first time. Is he be nasty? Is this his first line? คุณนะขอร้อง ผมยอมเด็กกับคุณก็ได้ หยุดโวยวายสักที คุณก็ไปเด็กกับผมสักที ผมจะหยุดโวยวายไง แล้วจะพาผมไปเดทที่ไหน ที่นี่ก็ได้ I mean, a part of this is I think this is what Tim's Like- personality is. ก็ล่าสมบัติไงคุณ ร้านมือสองเนี่ยมีแต่ของที่หาไม่ได้แล้วนะ ผมไม่เห็นอยากได้อะไรที่นี่เลย ไม่มีชุดแบบที่ผมอยากจะใส่ ก็นั่นแหละ ผมเลยให้คุณมาที่นี่ไง เพราะผมอยากเห็นชุดที่ไปคนนี้จะใส่ต่างหากไปคนนี้ก็นี่คุณยังแต่งตัวเป็นเจ้าของห้างอยู่เลย วันนี้เนี่ย คุณไม่ต้องคีปลุคไม่ต้องมีฟอร์ม ไม่ต้องกลัวโกเกียด่าอยากใส่อะไรเนี่ยใส่ได้เลย เดี๋ยวผมจ่ายให้ คุณมีเงินเหรอ สบายขีดละ70เองแล้วคุณนะ Well, how much did he have in his account last time ผ we มก็ checked? เจอของผมอย่างนี้มานานแล้วนะ หรือถ้าคุณอยากให้ผมเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะแฟร์ดี เดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกเสื้อผ้าให้คุณ I also feel like ดูดีเลย if he wasn't destitute, this Hang on, wouldn't man. be happening at all. โอ้โหขึ้นอ่ะขับผิวสุดๆเลยตัวเนี้ยถือไว้ก่อน
เนี้ยผมจองละดีเลย ดีเลย นี่ไหมฟิลโบเกียไงเอาไหมโอ้โห Nokia style นี่ผมว่าจองไม่เอาเลยเหรอชอบส่วนตัวนี่ส่วนตัวนะ ไม่ใช่เทสคุณไม่เป็นไร นี่ส่วนตัวเลย แต่ส่วนใหญ่คุณไม่ค่อยชอบใส่เสื้อยืดนะโหตกคนได้เยอะคุณชาวล็อกหน่อย I will say I like how ชอบแบบนี้ใช่ไหม as an actor Junior has switched up into this Tim ชอบแบบนี้ because he is quite different from the other. โอ้ชิโพก็สั่ง Even in the way he talks is different. Yeah. Of course he still loves you. There's no space for him to stop. Which maybe his plan the whole time. He still looks like a mall. He still looks like a mall CEO. Save a horse. There we go. That's different. Nope, still like a mall CEO. ไปไงไม่เหมือนหรอ คุณล้อเลียนผมเหรอ ใช่ เปลี่ยนเลย I do think that's just his style. เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็สนุกดี สนุกเท่า3-4 คนก่อนหน้านี้เปล่า ไม่อะสู้คนอื่นไม่ได้สักนิด หรอ แต่วันนี้ยังไม่เห็นหูยิ้มเลยนะ เอ้า นี่มันลูกเป็ดนี่ อุ๊ย It's not even that I don't want them together. I do. Yeah. ก็ I'm just frustrated with Tim. เสร็จแล้วคงไปหาอะไรดื่มต่อ หลังจากนั้นน่ะ ถ้าอยากทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อย่าหวังเลย เนี่ย ถ้าลุกหนีตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะร้องให้ลั่นเหมือนเมื่อกี้เลย ผมเนี่ยมันไม่มียางอายอยู่แล้ว ลองดูไหมล่ะ ทำไมคุณต้องเตือนขนาดนี้ด้วยนะ คุณเคยเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าใช่มากๆ จนไม่สามารถมีใครมาแทนได้ปะไม่ว่าจะยังไงก็ปล่อยไปไม่ลง นี่เป็นแบบกลางง่ายแล้วเนาะ ถ้าเป็นแบบกลางยากเนี่ย ไม่ต้องติดต่อผู้รับเหมาเลยเหรอ ถ้าคิดว่าจะกางไม่ไหวเนี่ยครับก็ไม่ต้องนอนเป็นเลยโรงแรมก็มีโฮมสเตย์เยอะแยะ อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกว่ากลางง่ายอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ถ้าผมเอาไว้ยากเนี่ยลูกค้าเขาจะซื้อไหมล่ะครับ นี่มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคเลยนะ น้อนไปพูดกับลูกค้าแบบนั้นได้ไงเนี่ย ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีคำว่าแต่ เราทำไม่ได้อะทำให้ลูกค้าต้องเสียเวลา แล้วจะมาพูดจาแบบนี้อีก คือโกเนี่ยครับ คือลูกค้าคนเนี้ยครับ คุณลูกค้าครับ ผมต้องขอประทานโทษอย่างยิ่งนะครับกับความผิดพลาดในครั้งนี้ มันเป็นความผิดพลาดของผมเองแหละครับ ที่อบรมพนักงานได้ไม่ดีพอ ค่ะ หวังว่าคราวหน้า จะให้คำแนะนำดีๆ กับลูกค้าได้นะคะ แล้วดิฉันจะแวะมาดูใหม่ กับพนักงานคนเนี้ย ไปลูกต้าซานไป ไปดูของเล่นกันดีกว่า Oh, he really is his mama's son. Yeah. Damn. ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ Well, he's used to service. ไปลูก Sadly. ต้าซาน Yeah. อะไรอ่ะ อ๋อพอดีเขาอยากให้พี่แนะนำของเล่นให้น้องอ่ะ
พี่ก็เลยถามเขาว่าอยากได้ของเล่นที่ใช้ทักษะประมาณไหน He came to buy เขาก็ toys. เขาก็ซื้อไปหมดนั่นเลยอะ Yeah, that'd be crazy if like a grown up ทำ was แบบเดียวกันเลยนี่ buying toys. That'd be insane. เฮ้ยกว่าน้อยมันจะรู้จักโตเนี่ย ห้างเราจะยังมีคนเดินอยู่ไหมคะป้า He's happy with those เข้า toys. มา Ooh, what's he about to say? จะมางอแงอะไรอีก โก้ครับ ถ้านอตประกอบเต็นท์ได้นอตแนะนำได้อะโก้จะซื้อเต็นท์นอตใช่ไหม ใช่สิ คนเขาก็อยากจะอุดหนุน แต่ดูทางเข้า น้องขอโทษอะนอตคิดว่าโกแกล้ง น็อตฟังโกนะ ลูกค้าที่เขามาเดินห้างเราเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของเขามาเดินเล่นเขามาเดินผ่าน เราต้องทำยังไงให้เขาอยากซื้อ Why can't she take over? มันไม่สำคัญว่าเขาจะมาทำอะไรที่แผนกของเรา แต่เราจะทำอะไรที่แผนกของเราอุ๊ยจะขายเต็นท์แต่กลางเต็นท์ไม่เป็น แล้วที่ทำร้านขนมเนี่ย ได้ชิมขนมทุกแบบที่ทำหรือยัง ยังครับ เจริญแหละน็อตเอ้ย โกว่าตั้งใจฝึกงานให้ผ่านก่อนนะ ไม่งั้นไปไหนก็ไม่รอดหรอก Didn't Grandpa like not really foster his learning? Yeah, that's what's really kind of pissing me off is that this like they have intentionally coddled him his entire life and then are surprised when he is coddled. Bye. Like, what are we doing? It seems like Grandpa's realizing that, or he's having some ป้า reaction. คะป้าไม่ต้องไปโอบมันเลยนะ Mm-hmm. ให้เกี้ยด่ามันดีกว่าให้คนมันถ่ายคลิปด่าลงติ๊กต็อกอะ แต่นอตมันก็ไม่เคยโดนว่า มันถึงเป็นแบบนี้ไงคะ You put all the critique on Pi. Also, are we gonna not talk about the elephant playing with Legos in the room? Like, what are you teaching your own son, ma'am? นี่ทำไมเนี่ยมาทำไมมาตอนไหนออดอะไรเปล่าไม่รู้น้องมันก็ห่วยอ่ะ ไม่จริง น้องทำบ้าตลอดเลยเงื่อนไขของไม่ยากเลย He's like, how do I get out of here? Louis like, I'm uncomfortable. They're standing in front of the door. How do I get out of this room? ฟังไม่ออกอ่ะ แต่มันน่าโกรธตรงที่ มันก็จริงหมดทุกอย่างเลยอะพี่ยู ตอนที่น้องมาเปิดร้านขนมอะน้องก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนที่อากงบอกจริงๆด้วยอะน้องแม่ง งั้นมึงเอางี้ไหมหลอกแบบกูว่าลองคิดเมนูเองไหมเอาเป็นเครื่องดื่มก็ได้ เลือกสิ่งที่มึงชอบลงไปอ่ะจนวันนี้มึงจะได้บอกกงได้ว่ามึงคิดเมนูในร้านเองอ่ะ รู้ด้วย มีเลมอน I feel like there's all of this stuff that พี่ยูซื้อกลับมาทำไมเนี่ย I don't know. Let me think แค่ออ before เดอ I ร์เดียวของ say. พี่อะไม่ทำให้กงใจอ่อนหรอก เข้าใจผิดละที่พี่ซื้อเนี่ย ไม่ได้คิดจะทำยอดให้น้อหรอก พี่อยากให้น้ออะฝึกกลางพี่ถึงซื้อ Oh, he's so sweet. อะไร คิดได้ไงอะโคตรใส่ใจเลย
That kiss almost knocked him over. เอาเลยไหม It hurt. เอาพี่ช่วยไหม ไม่ต้องอันหนึ่งขั้นแรกต่อโค้ง ต่อโค้งโอ้พี่ว่าไม่น่ารอดมากช่วย เฮ้ยไม่ต้องประกอบให้มันได้จริงก่อนนะ ใส่ช่องนี้ไปนะพี่ยู So cute. ใช่ดูเนี่ย นอนว่าอันนี้ช่วงยากละพี่ยูช่วยใส่ให้มันได้นะ Who that? Grandpa? จับไว้ให้แล้วก็ใส่ I think it's เจ้า Grandpa. สัวไม่ใจอ่อนก็ให้รู้ค่ะเฮ้ยเสียงเข้าหมดเลย เฮ้ยทำได้แล้วพี่ยูเต้นแล้วเนี่ย She just bounced on pie. You don't even care no more. Just switched up. She's just like, well, it's North น้องเคย turn. นอนเต็นท์เหรอ น็อตเคยนอนแต่แบบที่มีแอร์มีเตียงอ่ะไม่เคยประกอบเองแล้วก็นอนอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ถ้างั้นเนี่ย คืนนี้เรานอนนี่กันไหมเฮ้ย ก็จะได้เข้าใจลูกค้าไง แบบขายแบบเซียนๆเลย ลอง ไป ว้าวอยู่โอ้ยเดี๋ยวเต้นล้ม แข็งแรง เต้นล้มว้าว เป็นไงยอด I'll say the positive of this day is he is getting to know the real Tim now. Yeah. I don't love how we got here, but at least we're here. นี่ไม่คิดจะพาไปบาร์ดีๆหน่อยหรือไง ก็เนี่ยบาร์รับผมอ่ะและนี่ก็ That's a คือ big jucket of alcohol. Yeah. พิเศษของผม Did I say jucket? กินได้ใช่ไหมเนี่ย กินได้ I เรื่อง did. ของกินได้นะ Man, bucket, y'all. This your man. Man, about to get you white girl wasted. He really is. He drinking that out of a straw too. Woof. He said, that's tasty. เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอร่อย Even his body mannerisms are so different. I'm really impressed by Junior. เดี๋ยวถ้าอยากมาก็ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปส่งบ้าน ไม่อ่ะ วันนี้ผมอยากมีสติสุด Fair shout. ผมก็อยาก Not ให้คุณ wrong, มีเหมือนกัน bud. เผื่อว่าคุณใจอ่อนเนี่ย คุณจะได้อ้างไม่ได้ว่าเมาไง Mm-hmm. Smug. ๆแล้วไหนบอกว่าที่นี่มีอะไรพิเศษเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลย But I think the real Tim is just a smug dude. Maybe we don't like the real Tim. I don't think I dislike him. I just I want him being experienced in a way that not like this, but it is what it is. ไงนะเรา And now I'm starting to think the real Tim is not going to be a big gestures dude. That I actually don't feel like that's in his character. Mm-hmm. I'm looking for old Tim to show up and do the right thing. That is not what this Tim would do. So maybe this is how he wins him back as himself. And then it's just up to Pie, right? If that's enough for Pie, then it is Yeah. what it is. อะไรเนี่ยพี่ยู น็อต So cute. นี่นะ อะไรเนี่ย sit down เฮ้ย เห็นไหมตรงนั้นนะน็อต อะไรอ่ะ นี่ได้เหรอ Are you teasing him? เสือเลยเหรอ Oh, Chin took him to Africa. เสืออุ้ยตายแล้ว โอ้ยทำไมจะกินเรากลัว
Oh my god! That laugh was so cute. พาไปแอฟริกาใต้ไม่ได้อะก็เลยต้องพา So แอฟริกาใต้มาหา cute. เลย แทนกันได้หรอ ได้นี้ แล้วมีอะไรอีกไหม มีสิหุ้ยหนักเลยอะไรสิ The other thing I had to adjust to is you was never not being himself. สารพระภูมิตรงข้ามบ้านอ่ะ That is true. You was always you. I think that's the reason I need this. This is Tim. Yeah. Tim, Yeah, it Tim is. is not sitting you down to have a deep conversation. This is how Tim gets his man. ทำอะไรอ่ะทำกุญแจรถหล่นเหรอ แล้วนี่คุณให้ผมพามาที่นี่ทำไมอ่ะ ผมแค่อยากรู้ว่าถ้าผมเจอคุณเวอร์ชันนี้ ที่นี่เหมือนเดิม ผมจะชอบคุณไหม It's a good question. ทำไมมันต้องเป็นเรื่องโกหกด้วยวะ Yeah. Okay. Okay.ขอโทษ วันเนี้ยมันเป็นเดทที่ดีมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเพราะผมชอบตัวตนนี้ของคุณ หรือว่าผมยังรักคุณกันแน่ I think it's maybe a ผมอยากรักคน little อื่น column A and a little column B. Yeah. ใครก็ได้ที่มีอะไรคล้าย Which is คุณ fair. He's so. แต่มันไม่มี คล้ายผม คุณหมายถึง ผมคนนี้หรือผมคนก่อน What did he say? Did I you don't know. what It he went said? by so quick. How do I? คนนี้หรือผมคนก่อน Damn it. คุณหมายถึง ผมคนนี้หรือผมคนก่อน The me that I am now, Mm. or the one you fell for. You fell in Okay. love. I'm staying at the ready. He doesn't even know. He doesn't even know. เมื่อก่อน โลกของผมมันวุ่นวายมาก แต่ตอนนี้ผมกลับไม่เหลือใครเลย That's what we said. อากงก็ยังเลือกแค่นอต Oh ผม my ก็ควรจะโกรธ god. ที่คุณยังตามตื้อผม แต่ผมมันดันโล่งใจ ที่หันมากี่ทีคุณก็ยังอยู่ Oh, Pie. ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก I don't know how to feel. Kim is very Propai coded. Pie? I don't remember. Oh, yep. It's definitely what I was thinking about. And a lot of people แล้วเราจะรักกั lecture นได้ยังไง me. จิม ผมจะลืมเรื่องทั้งหมดได้ยังไง ก็ไม่ต้องลืม ผมจะอยู่ตรงนี้ ให้คุณโกรธผมไปทั้งชีวิตฮะ Oh, Pie.
บอกไงว่าอย่าร้องไห้เหมือนลูกเป็ดเป็ดอะไรเราพูดจริง เฮ้ยทำไมอ่ะเอาไปเลยนะ ๆไปเร็วเดี๋ยวคุณไม่ใช่คุณไม่ใช่เจ้าของห้างแล้วเว้ยหยุดเร็ว ต้องเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศลูกค้า ช่วงนี้น่าจะยุ่งๆนิดนึงนะ คนแถวเนี้ยคิดถึงใจจะขาดดังปุ๊ดแล้วมั้ง ไม่ได้คิดถึงซะหน่อย วีคที่แล้วในแผนกเนี่ยมีคนเขาเลิกกัน เราไม่อยากเลิกกันอ่ะ เฮ้ย ขอโทษนะ ที่ทำให้น้องรู้สึกไม่ดีอ่ะ ทำไหมคุณบรรยากาศเป็นใจยังไงนะเหลือแค่ไฟดับ Okay. Okay. I have thoughts. Okay. I see what they did, and I understand how we got where we are. And it's not even unrealistic, to be fair. Truly it's not. It makes total sense. I do not love that, but I get it, is where I am at. And the reason I'm going to tell you, the reason I don't love it is because Pi was really, I don't think this show took good care of Pi as a character. Because he really did lose anything and he lose everything, and it wasn't his fault. He's done nothing wrong, and he was left at his lowest point, and literally the only person he has, as he said, is Tim. So it is easier for him to give in to Tim as opposed for Tim to regain his trust. Because he still loves him. Why would he not? It is very hard to turn those feelings off, especially when the person who's hurt you doesn't let you be alone with your feelings, which Tim purposely did because he knew if he did sit alone with his feelings, he would maybe cut him free. Yeah. Which I don't love. Even if they should be together in the end, I think a breakup needs space. And I don't love that the show put Pi in a situation where he could not afford space from Tim. Those are my feelings. Go off, Yoshi. Or give your feelings. I don't mean go off. Give your feelings. I definitely understand how we got here. And I'm not even necessarily opposed to it. Me either. It makes sense. I think this is a situation where I'm just like, honestly, whatever is gonna make Pi happy, I'm okay with, because he has had such a rough go of it that I'm like, you know what, buddy, if this is what you need, sure, go off, King. Like, I don't love how we got here, but I understand how we got here. I understand how he arrived at this conclusion. And if that's what you need to be happy, then I hope that it is what it needs to be for you. I do kind of feel a little frustrated that you and North kind of like left him. I think my biggest upset with this episode is how it treated you and North, because it feels like it has kind of almost undercut a lot of the character growth that North has done. Because I do think North has grown a lot as a person since the beginning of this show. I do think that he has learned a lot about how to exist on his own through opening this bakery. I do think he's still very sheltered, but I feel like going back to his grandfather and leaving Pi kind of undercuts everything that he's learned so far and puts him almost back at like step one. Like,
you don't need to go back to your grandpa. And maybe that's what this is going to be. Maybe he's going to go back to his grandpa and realize that he doesn't need that. But now, I'll let you finish. I have a counter to that, but go ahead. Right now, I'm like, I don't love this journey for them. I do feel like Grandpa manipulated that, but also I can, when I think of like a privileged kid who, I even think Pi. I feel like if Pi had a way back, he'd go back. You know what I mean? I do too. I do too. Yeah. So I see it. I get why he's back. Yeah. There. I think North. Yeah. I think that Grandpa manipulated it. I think that North is a very movable person. Mm-hmm. And Grandpa knows that, and that I think is why he made that offer to North and not Pi. Because I do think that I do think Pi would probably go back, but I do think that it would be a lot more conditional for Pi than on his terms. Yeah, it would be not Grandpa's. Yeah, whereas North is he is willing to be moved. Which is not surprising because that's been his entire life. Like that's why I got frustrated in the middle of the episode because I'm like, y'all have like coddled and babied him his entire life, and now you're like, how have you gotten this far? You're so coddled and babied. I'm like, who do you think did that? At least Auntie said that to Grandpa. At least she said, and it did feel like at least that was happening where you were seeing Grandpa look at North's reaction. I couldn't tell if it was like, oh no, he's hurting. I don't want him to ever be unhappy because I don't know why. North is, even Pi said it. In the end, he chooses North. Like, I need to understand why Pi is treated so poorly by everyone around him. Like Team Pi, I think that's where my biggest thing is. Like, somebody be in Pi's corner. Somebody be, and I think that's who Tim is supposed to be. But Tim is also, this is my that Tim is the cause of all of this happening, right? He's the catalyst for it. But some of this were things Pi wanted anyway. And I think that's what makes it a little complicated with feelings. Because Pi did want out of that family. Yeah, Pi did want to step create away. his own life. And Pi did want something different in a relationship he wasn't able to find before. So all of those things leads him to a Tim. But the Tim he got was through deception and destruction of everything and upheaval that, as we just said, things he would want would have been on his terms, and none of this was on his terms. Even though the outcome was probably the outcome he would have wanted, it wasn't in a way that, and again, he's like, and I can see why he would go back to Tim, because no one chooses Pi but Tim. But Tim, yeah. Tim is truly the only one who consistently chooses Pi. Because he does love Pi. Like, I don't question either of their love for each other. I do think they genuinely and deeply love each other. I don't love how we're coming to that point. But life's not perfect and things don't fall in place in the way that I don't know. I didn't see this being where we went with this show. And so, it's nice to be surprised when people say it's the same story in the same package. I'm like, is it? Because I don't know this story. It kind of reminds me of how we felt about what were the side couples' names in Head to Head, where we were like Surf Java. Yeah. Oh, I was that's trying to not think their of name, the but yeah, I was trying Farm, to think of the Van character. Farm Band. Van and Farm, yeah. Kind of reminds me of how we felt about their characters, where we were like, I don't know that I love this, but I do understand it. And it is very true to life. Yeah, it is. It is. Like, I would I want this for somebody I care about? No, but I get why you make the decisions you make when you're in the position you're in. Like, yeah, I get it. Yeah. Yeah. He just wants love. Somebody to respect him and love him
he just needs somebody to knock on the damn door, you know? Mm-hmm. It's so heartbreaking. I want Pi to get something Pi wants on Pi's terms. I think that's what I'm missing for this story. I want, we've still got one episode. No, this is a 12er. We've got multiple episodes. I think this is a 12er. It is. So there is still time. There is still time. I'm curious, what's left of this story, where they're going to go. And that's why I'm like, I have patience. There's still time to do some more. I would like more for Pi. And I think it is important that Pi learn Tim's story because Tim is still deeply in debt. Yeah, that's my question. I'm like, when are these people going to come start knocking on his door again? Like that he is back at ground zero on that. He has as far as we know, no new plan. His plan was Tim. His investment was Pi. So what winning Tim back, great. Love it. Love to see it. Now what, buddy? And Pi deserves to know how deeply in debt Tim is. What he's getting into. Yes. What this is. Like, I think it's nobody has Tim's information right now. Tim is holding that very close to the vest. And I feel like it's important for Pi and Tim to work. Tim can't just show him how he behaves and acts as a person. He has to start talking about who he is. Yeah. There is still a very important piece missing. And I think a click moment for me this episode was when I said, okay, you would have done what you did regardless. That is who you is. And you did not deceive North. Really, the only deception was he was at the right place he shook the thing. His level of deception was not anywhere near Tim's. 90% of the North interactions was you just being you and North falling in love with you. So there's they have less of a hurdle with their relationship because they were both fully being themselves, where, even in this last few moments, Pi is like, I can't untangle how I feel because I don't know who I'm feeling it about. Yeah, I'm still not sure if these feelings that I'm feeling right now in this space are for the Tim that I just spent this day with or for the Tim that I have not had a chance to mourn yet. And his final piece is where we said, he's like, you're showing up. That's all I got right now. You're the only one showing up. And you just, the one thing you've proven to me is you will not leave. And so at least I have that. I do think that that's a big part of it because at this point, what is the outside of Tim's actual feelings for him? What is the motivation for Tim to keep being around? Oh yeah. And he knows that. Yeah. There really isn't one. There really isn't one. They're not married anymore. So even if Tim or even if Pi somehow did go back to the family, he doesn't have any claim to anything that he has. Yeah. But there's nothing for him to be gained here except Pi, his affection. And I even understand North pushing it because they know that Tim truly loves Pi, and I think North knows Pi needs to be loved. So I can see the romantics in them pushing it. But again, this is on Pi. This is on Tim. Tim needs to do that in the last piece. Even if Pi accepts him, even if they run away giggling, I still think I need that for Pi. Maybe that's where I need to phrase it. For me, I feel like Pi is a mistreated character, and it's frustrating me. He's gone through the most, and he's really gotten the least healing. And I mean, there is healing through some of the things Tim's doing. Don't get me wrong. I see that. But it's like circumventing the real issue at hand. Pain that his parents let him go, dropped him like a
Like nothing. Grandpa kicks him to the curb. Even his freaking assistant just jumped over to you, North. Like, it's very upsetting Yeah, how many even people his just so assistant is easily wild. abandoned him. Like, Yeah. North quit to support him and then just bounced right back when given the offer. Like, it just feels so abandoned to me. I don't like it. That's what I'm having a hard time with in the story is how, but they got 3 episodes to do something. So let's go. Let's see it. No, I will wait and see. Okay, guys, we're gonna let you go. We Alrighty. will see you in the next one. Bye. Bye. I think I need good chat therapy.